Et boum! Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, c'est Louston Off. On se retrouve sur la chaîne secondaire et aujourd'hui on va faire un concept que j'ai déjà fait auparavant. On va manger un truc qu'il y a dans mon frigo. Il y a 2 ans, on avait pris un jus, du coup on n'avait pas mangé, on avait bu. Donc c'est parti, on va prendre quelque chose de mon frigo. Le poulet! Voilà, ciao. Et le retour bientôt? Peut-être, je sais pas. À bientôt, bisous.